Jehova wa matilo u endlile misava na dyambu lelo patima swonghasi na lwandle na swilo hinkwaswo leswi nga la misaveni, kambe leswi endlekaka hosi ya mina hayi leswi swi tsakisaka hi ku saka loko a li nkarhi wa swoswi a dlayana hosi ya mina a kombela wena hosi leswaku hi matimba ya wena u nga swi kota tatana a ku hi vuyela hi ku saka loko eli xilo la misaveni leswi se swi nga onheka tatana. A kombela Mesiya wa rirhandzu leswaku yehlisa moya wa wena wu ta tatana u rhandza ku kondletela hosi lava va nga le ku xanisekeni kambe va ri karhi va hluphiwa hi vanhu. Hosi ya tintswalo a swi tiva kan'we loko ali Yesu a ri kona la misaveni loyi a nga n'wana wa wena wa wun'we u mu rhumile leswaku a ra ta pfuna hosi, kambe hina vanhu va misava hi n'wi dlayile ku kala na nandzu. Se hi laha hi kombelaka Xikwembu hi ku nga ha rhumeli un'wanyani hi ku saka loko ali lowu nga n'wi rhumerile lowu nga n'wi tshembe swinene hi loyi va nga ta dlaya la misaveni. Loko eli ku vona ka mina tatana a wu ta rhumela Moxe eli yena a taka, kambe ke hosi ya matilo a vafundhisi ni vabixopo hi lava se va nga kopiyara a mitirho ya Moxe a va vona hosi ya tintswalo va li karhi va khomile tinhonga va ti vitana tibingala hosi ya tintswalo, kambe a tibingari leyi nga khomiwa hi Mozisi eka nkarhi wa kona hosi loko a ba mati a ma kota ku woma vanhu va Xikwembu va hundza, kambe leti va nga na tona vafundhisi swoswi i ta ku vavasati va vona loko va kwatisanile le mutini hosi ya tintswalo a hi tona leti ti nga na matimba. Se lexi xi fanelaka ka nkarhi wa swoswi i ku u vuya hosi ya tintswalo, nambi loko u nga vuyi tatana, kambe ke loko ya pfula eBhayibhelini ya wena i hi byela leswaku loko u voni swa ka misava yi onhekile swinene u yo rhuma Nowa a ya vatlangana va le kulukumba leyi a nga longela swilo swa wena leswi u lulama hi vulavulaka hi swiharhi leswi a swi lulame swinene, kumbe nambi hi vanhu lava va lulamile swinene a nga wanuna ni wansati u gama u lovisa misava. A swi kombela hosi leswaku loko swi ri xitano tatana hi ku saka nambi loko u vuya hosi ni na tshemba leswaku u ta karhatiwa kwala misaveni, se swi nga ha tano tani u endla hosi a ku rhandza ka wena. Eku gama ka xikongelo lexi Mesiya ni le karhi ni katekisa a ndyangu lowu wa xibedhlela lowu ngo saseka hi le handle ku va phakathi ka wona vamakwerhu va tele mihloti ka tindleve, kambe a nga li mihloti ya ntsako i mihloti ya ku xaniseka. Ni nge hosi fambela kona u va pfuna a tidyele tatana loko ali van'wanyani va nghenile hikwalaho ka riti la wena. Ni nge fambela kona u va pfuna Mesiya a tikweni la Joni tatana lava tirhaka hansi ka maribye, fambela kona u va pfuna hosi hi ku saka hi wena Mesiya u nge to ta dya swa nyuku wa wena. Mesiya wa tintswalo hi nga va rivali hosi a va lunghisi va movha lava va nga yo gaa hansi ka movha a li karhi a lunghisa hosi leswaku loko xo tshwemukaxiwa i ku a fika ka wena hi ku hatlisa. Hi nge mu pfuni hosi hi ku saka hi wena tatana u nge ti a ta dya xa nyuku wa wena. Na mina hosi ni vulavulaka eka nkarhi wa swoswi a ndzi le munene tatana hi ku saka loko ali mina ndzi na dash wa vavasati, kambe vasati lava hosi hayi leswaku no va tsakisa a loko va kwatile timbilwini ta vona swi vuya le ka mina tatana, nambi hi ku ni dlaya va swi lava hosi, kambe ke laha u nga vula hi kona na mina ni ku na fananisa na hosi Solomoni hi ku saka hosi Solomoni a ri na 100 wa vavasati, kambe ke hosi ya tintswalo a nga hanyi eka mahanyelo laha hi nga ka wona swoswi a li karhi a hanya hi ntswamba tatana na vulombe, kambe leri nga ka lona vutomi laha hi tikela swinene.